Ada apa nih, Bang? Selanang-selondong berisik-berisik lewat sini kampung, abang kagak pada permisi. Apa abang kagak tahu nih pagi ini hari lagi ada hajatan? Bang Juragan saya bilang gede-gede si bambu betung. Tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul? Bawa barang beserta rombongan. Di pagi ini hari saya pengen tahu dari mana mau kemana. Bawa rombongan banyak. Buset, ini orang soalnya nyaring amat. Udah kayak kepiting air lagi kering. Gua habis nyarap jangkrik. Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya sama Bang Rion beserta orang tuanya, sama rombongannya kurang enakin di hati abang saudara semuanya. Sebelum saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong batang barang-barang kudu abang raut-rautin. Ini hari Bang Rion datang kemari ada kata abang Bang Rion datang kemari ada maksud dan tujuan. Udah pada tutup ada niat yang mau disampaikan. Oh, jadi ada niat yang mau abang sampein. Begitu adanya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin. Pentil jambu pelurunya buat si peletokan. Kalau Bang Rion datang kemari lantaran ada yang mau disampein, saya kepengen tahu, Bang, kira-kira urusan apaan. Waduh. Jadi abang belum tahu nih. Saya belum tahu. Belum tahu. Belum tahu. Bang Rion datang kemari urusannya apa? Abang belum tahu. Saya belum tahu apa abang sama Bang Rion mau mungutin botol Aqua di mari. Suruh mengutin ulas aku. Barangan lu, Bang, kalau ngomong juragan gua, Bang. Lah, kayak Bang, tukang sekarang gua mau laksa. tanya, lu orang sini apa orang suruhan? Bos, Masa lu kagak tahu di pagi juragan gua mau datang sama rombongan? Lah Bang, gua mau orang dikenal. Oh iya, oh artis. Artis. Iya, siapa lu? Sering nongol di TV saya. Wah, sutris. Artis. Oh iya, udah bener gua tadi ya. Dia kenalin. Ya, siapa ya? Itu Rhoma. Oh, saya sebenarnya kalian biskuit Rhoma. Itu mah biskuit Khong Guan. Oh iya, kembali ya. Ya. Pantun, Bang. Oh, pantun. Bang, kalau emang pentil jamu kudunya buat protokan lontar aja berbilik si burung merpati. Maksudnya? Lalu kata abang nih hari Bang Rion datang kemari lantaran urusannya apaan? Udah barang tentu nih hari Bang Rion sama rombongan mau masuk ke dalam pelaminan lantarannya jatuh hati. Bang, buat masuk ke dalam pelaminannya kalau gampang. Terus? Ada syaratnya, Bang sanggup? Waduh, dari A sampai Z gua penuhin. Bang, kalau emang lontarnya berbilik si burung merpati, berkepak gelang angin sampai kampung Cibatu. Kalau Bang Rion dan rombongan mau masuk ke pelaminan si jantung hati, nih Bang Rion kudu langkain, saya punya jawara palang pintu. Eh, apa lu kata, Bang? Langkain! Ini abang semua pada selonjoran, bergolakan satu-satu. Lu kata gua mundur. Katanya sih lu langkain. Coba main pukul. Bang, boleh coba main pukul. Awas, misi lu gendut. Eh, lu bisa gini sampai busuk lu. Eh, nah dulu tadi katanya lu datang kemari ada jawara. Nah, ini. Kau pentil limo. Angkat. Eh Bang, bapak gua di Tanjung Pati ada perahu lurus jalanan. Berapa banyak jago yang mau kejar mati? Ini dia jurus pukulannya. Musik. Ngomong, Cek. Itu baru depan belum belakangan. Tuh, Bang. Jawaranya mulutnya lebar amat. Bagaimana? Apanya? Jawara barusan bang banget kayak kalong. Jurus. Jurus. Jurus itu. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam pelaminan sini kudu jago main pukul. Kudu jago main beksi. Kudu jago main silat. Kudu jago main pukul. Oh begitu. Itu yang juragan Bang, bocah. tadi kalau kata bang bekepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si kue putu. Maksudnya? Kalau emang persyaratannya kudu ngelangkahin abang punya palang pintu, nih saya juga udah siapin jawara yang nomor tutup. Satu. Eh Bang, kebun nanas jangan lurus ke kampung rawa beli semangka. Kalau saya udah jalan jurus, anak perawan pada suka. Mau ngapain? Suka ditakin. Nanti dekat bapak. Stop. Ntar baru gua mau lagi. Ya, tuh. Ya, Jangan main tuh. bola. Selain kata sama dia bang, lu kata main bola. Nyelengkat-nyelengkat aja lu. Enggak apa lu lawan jagoan Bang Rion aja lu pleset lu. Itu mah gua bercanda, Bang, bercanda. Terusin. Bercanda gua. Terusin. Gua terusin. Ya. Mana lawan gua? Nah, ini gua. Gua jadi lu lawan gua. Iya, ngapa? Eh Bang, gua punya pantun buat lu. Mari biar banyak. Eh Bang, kenang-kenang si gambang kromong, gendak sambut bertaruh. Gua kebrek-kebrek. Eh Bang, lu di depan gua jangan sombong, jangan songong. Gua ngeliat tampang lu tuh kayak anak tekek. Apaan? Anak tekek. Oke. Eh bang, kalau emang nek sambut taruh ke plek, rapat prepet, di trompet. Ada tampang lu tuh yang kayak apaan? Kayak anak tekek. Kayak tekek, tapi banyak bang. Inces sini pada pelet. Apaan bang? Inces, Inces. inces. Oh inces mah yang ada di itu yang di mulut tuh. Itu mah ngeces bang. Itu yang di mulut kan ngiler ngiler. Ces, ces, Ngiler bang itu. ces. Orang sini bang ngomongnya ngiler. Inces mah itu tuh yang putih-putih. Ngiler bang bukan ngeces. Berantem berantem gue. Ini dia ngajak ngobrol. Berantem. Eh, friend kita tutup. Rintis semuanya hitam dipasang buat perang. Hari kita berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Ulang tahun besok lu ulang tahun. Bang ini kaki gua bang, lu kaki gua mulai ditarik bang. Emang yang 20 tahun yang gua kasih ilmu hilang ilmu. Udah kayak maling ayam ini bang. Coba itu. Hah? Gimana? Ini siapa yang lingkungan ya? Nyai. Lu nyai, kalau dia lingkungan. Gua bang lawan. Bangin kong. Enggak, gua kalau main lawan dia, kenyang. Keluarin jawara lu. Ini gua gede banget. Oh jadi lu yang lawan gua. Gua lawan lu. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Eh bang, gede-gede si pohon bidara. Tuh pohon bidara di tanjung paku. Eh bang, gua pengen nanya. Ini jawara apa gunting kuku? Kasih tahu bang, kasih tahu bang. Bukan gunting kuku. Lah, Ini. eh, boleh makin parah. Eh bang, gua juga punya pantun buat lu. Keluarin dari kebun. Tingginya tinggi, si pohonnya bidara. Batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Maksudnya, Eh bang, gua juga di sini kepengen tanya. Itu bibir atau ujung pacul? Pantun bener. Eh bang juga iya. eh bang, belikan tas pikul lu nantang. Gua pukul. Gua tangkis, Gua nembak. gua tangkis lagi. Gua pukulan udah. Gua terbang. Terbang kayak balang tanah terbang kan. Bang, tinggi tinggi si pohon jati, ke pohon jati di tanjung peniti. Kalau lu tetap kagak ngerti, hari ini kita berkaya. Ya gua ngerti. Ayo. Apa lu gedebok-gedebok begitu? Dia bener main. Kalau gua bayar. Eh bang, kayaknya gua sanggup. Kudu berdua. Kecil banget. Kecil ke orang barangan lu lihat. Ayo udah, gua minta bantuan juga. Hah? Bikin belut. Lu kayak dia. Ayo. Lah, band aku. Ayo musik ini. Rumah gua bilang apa? Kasih masuk. Bukan gua mah bilang. Kasih mau masuk lagi ya. Ayo. Kaki gua juga tarik aja lu kata. Ayam. Gimana tuh gua menang kan? Ah, menang. Itu teman lu jatuh. Menang lu kalah. Belakang gonggong apa kalah? Oke, gimana juragan saya boleh masuk apa kagak nyari? Urusan pantun, urusan silat, abang semua luar biasa bang. Tapi maaf masih ada syarat yang kurang. Bang sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat atau dulu luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Jadi urusan keduanya lagunya apaan? Bang, si Asem Keranji jatuh di kali angke, harusnya deres kedua mengiring-iringin. Udah bertahun-tahun ada kampung sini lagi rajin mengaji. Sekarang lagu sikenya saya mau dengerin. Jadi urusan keduanya lagu sikenya, Bang. Lagu sikenya, Bang. Urusan ngajinya, Bang. Tentang ngaji. Bang, tadi kalau kata abang harusnya deras kudu saya iring-iringin terhalang kayu, kayunya si ranting jati. Nah, Kalau emang saat keduanya lagu sikenya yang mau abang dengerin, nih tolong abang dengerin dengan senang hati. Yang mana, Bang? Ngajinya merdu apa kagak? Merdu apa ora? Bang, kalau kata juragan saya, Bang, petik mangga bertangkai tiga, kampung Babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang ini yang jadi besannya. Juragan saya, Bang, cuma bisa bilang ahlan wa sahlan nomor haban serta rombongan. Halo baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. ومن الصلاة، أستغفر الله من ترك الزكاة ومن تقصير في الزكاة، أستغفر الله من ظلم الخلق، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. قولوا جميعا: تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله من جميع المعاصي والذنوب، كبيرها وصغيرها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. Jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ya Riyad Ramadan bin Muhyiddin, أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا ريان رمضان، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا ريان رمضان، زوجتك وأنكحتك الموكل في تزويجها Desi Arsyandi binti Saifuddin بمهر 12 ذهب جرام. قبلت إليها وتزويجها بالمقصود المذكور. يا ريان رمضان bin Muhyiddin، زوجتك وأنكحتك الموكل في تزويجها Desi Arsyandi binti Saifuddin بمهر 12 ذهب جرام. قبلت إليها وتزويجها بالمقصود المذكور. يا ريان رمضان bin Muhyiddin، زوجتك وأنكحتك الموكل في تزويجها Desi Arsyandi binti Saifuddin بمهر ذهب 12 جرام. قبلت إليها.